sari kaham jotono no hingke te haino hailam sogo ani channel o hingke norok bo khakhayo jotono kaham tongna hinui hingke tini hingke ang kaisa chini traditional mui godok chamung songoi phunukna hini tongo abo hingka hingke ani favorite no godok ang jephru norok no mui rok songoi phunugo ani favorite mang no songoi phunukjago hingke norok nai tongdi hingke ang kaisa kisisa ta norok no asuk to logya video logya kisisa khai godok songmani phunuknai tamni himale amo hingka hingka ani belai thokjakmani motomjakmani usugango ang ani achaima gami o thangpuru ani ma hingke ano hasing thokjago hine hasing bokong ba bulai hingke ang asuk motomjago chakhwtui rogo riui songkha hingka hingkai ekdom motomjakmani bagui thoge panji thoma hai masa o godok hingka hingke tip thobo godok ori khai hingke aboni bagui no chini nogo hasing rok kaijak tongbola ma kaio taklaio hingka hingkai hasing bokong naharui tei thabadia kwrui da amo bai godok khalkha hingkai ang bo dino town o phainani bekon bai dopra kafra kai masakha satung tungo tungya sani di burungya sani phaina hinui thokprai prai si masa siu thokprai prai mai wai ni sabukha ang puila bo samani hingka hingkai ang je maina harmani apro sarik ni abo kisa tong hingka hingkai aming no kisa na harmani bisingo na aming no ordek sari hingka mai leng ma hain thaka srap sa tokhaina wala kai teisa ma bai baksa te kisa sabukha askai godok thokjakmani bagui hingkai tin ang bo hasing blai bo tui hikya thangai saidi hini ma bo ri rohorka hingkai ani logini bo hasing blai bai thabadia godok waisa pano masa yakni sa hingkai ang babru thoprai prai masa bo ma bai tini teisa khaitei bono bo sari tei norok bai bo norok no bo phunuk tui hinai tini bo teisa te tak sari go godok khlainani hintongo hingkai norok nai tongdi norok bo songoi sai mano baksa thokjaknai rok bo thokjakna hingkai ani selai godok khaina kwrang rok tei gothok songsai manna norok hingkai norok nai tongdi ang tabuk norok no hasing blai bai godok khai phunuknai wngko thabadia no hingkai nai tongdi norok hingke iko tabuk godok khlainani bagui luajima khlainai hingke thabadia haching berma pias moso swtui ke ulo kisa rirphiunai hingke norok nai tongdi thabadia swkang tabuk sirigui nagrana thabadia sirigui nabaikha hingke hasing blai bo iko chikon khe rawui nakha tabuk mono godok songnai hingke iko chini godok ready wngkha tagaro tui riui songkai nongkha angkha khuktusi kwkrok phai tongkha muya sani no godok o bisi bwtui rikha hingkha godok thoyango glass 1.5 glass rok rikhinango khai phap thanya kai muphunai peng ma haike sin godok mukha budok kong rakhai godok pisau hini godok hini khanja kawle pharna rungna sin tibra sarok bo sin susu bora rasi rok bo amkha godok butui godok baiman pore butui loi dina kya hingke godok mui songma phunukma bai baksana norok no jaru bahai ke kha jaru khama bo phunuk risino bahai ke khaka hingkai saharjak tui khe nokhorla phartok omo hai ke chopa sakai khaka hingkai buchugo thap wngoi phartok yangui tongo da hingke ang nijin khana rungya pino khamani nuguisi hingke baksa khana rungya bo tongmanbla hingke nainai di bwtui ke khaka jaru saharjak tui wngthang hingke komono kwnui kwchar tui khaiui tar no jaru kati brep khai bowui kwnui kwchar tui khai ririo hingke omtui khe mang je paya sa kati brep khai omo hai ke thango da hingke otui khai no thango je paya sa omo hai ke rio hingke iko takhai paikha paimani pore khe o je tar no omo hai ke naharui khawui khibunai kusu tadia luthur rok khani ma khau tak khe khaka hingka dol thogyang thangnai bwla
kisa luthro khai kotor khaima khawda utarno ke omono hwnkhe tak omo ke songsa shipsinai songsa oi luthro ke khajak wngwi phehel sinai hingke olokhai mono dol khibiuda dikhe agi bazar rogo paipor wngkhe bwtikhe momo khaiman khaimya nijika hinima hino hingke tini pichi naro beraina phaiyong hingkhe jwng chopa saka khai phalai tongo hingkhe ang khai klang no khana rwnggo samung khe khai klang di hinui hinjaka hingke omo haike khawui himo chopa sa khai sisinai takai jaro bo naithok wngkha nokhla bo phatokha jwng swngango phartoya khe phalai tongmani takai saharwi aram khe pharmangkha hingke je klaijak manui sitra jabra bobra rok bo.